What do you think? Backward message. Ready? And... Ah! What? Ah! I got you, buddy! Ah! What is it? Is it working? What did you see? Fiddleford? Mirafuldif. Yuru, Zerxavi, Gersbachev! O que foi? Ela funciona! O que você viu? Fiddleford, está o fode. Puxa, o bicho tá pegando! Yuru! Zerxavi! Gersmatov! Smokey spells! You're making a mistake! I'll give you anything! Money, fame, riches, infinite power, your own galaxy, please! No! What's happening to me? O que pensa que está fazendo, seu velhote? Ah, nem poderia ser, por favor.